hmư̆ sa hiăp, ta juăt ƀuh mơ̆n ta thâo hiăp. Ta thâo. Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang mơ̆n wa ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ră ruai. Yua anŭn tơlơi kơmơi hmâo mă, hrơi anai kơ tơlơi rŭng răng hăng tơlơi kơnuk kơna Việt Nam lu hăng ring gah mơkăn. Anŭn tui ta ƀuh lĕ ñu kơpul tăng đảng cộng sản tơ ñu pô yua hơget ngă tơ ñu mă bruă hăng tơlơi laih dơ̆ng hăng tơlơi tui tố cáo kơ bruă yua dah ñu iâu công ty PVN. Yua anŭn ñu lĕ anai, quan hệ Việt Nga ảnh hưởng ra sao vụ thắng kiện của tập đoàn Nga với PVN. Vụ ñu iâu Vạn Thịnh Phát, bà Nguyễn Mỹ Lan và 85 đồng phạm sẽ ra tòa vào ngày mùng 5 tháng 3. Động thái ñu iâu án tham nhũng sẽ được đưa ra xét xử trong năm 2024 này. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh yua hơget lĕ ñu iâu vụ án anai, ñu iâu Thịnh Phát anai, kơ tơlơi mơ̆ng pă kơbiă, kơ tơlơi teh dâo hăng dram gơnam Nga ñu hợp tác anai dih. Anŭn hlâo mơi kiăng brơi ih sem lăng hăng tơlơi yơh lĕ tui Việt Nam hăng Nga anai hiư̆m pă. Kơ tơlơi ñu hợp tác, laih dơ̆ng tơlơi thương mại, tơlơi hàng hóa. Nga lĕ kiăng Việt Nam bồi thường kơ tơlơi prăk. Yua dah kơ ñu thiệt hại mơ̆ng teh dâo, mơ̆ng dầu thô, mơ̆ng tơlơi atur ia lum ta kơ tơlơi anŭn lĕ ƀu phát đạt ôh kơ tơlơi chất lượng kơ čar arăng yua. Yua anŭn ñu ƀuăn krơ̆ng hăng arăng hiư̆m pă čar Nga ngă hră tố cáo tơ ñu. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video, lŏ kơmơi tơlơi čun dơ̆ng mĕt wa. Ră anai čar Việt Nam ñu hmâo tơlơi rŭng prŏng ƀơi anih chiến trường quốc tế, laih dơ̆ng hăng tơlơi hợp tác thương mại anai. Anŭn čar Nga phát kiăng phát đi tơ ñu. Anai sem lăng. Power Machine của Nga đã thắng kiện Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, PVN, từ tháng 11 năm ngoái, và theo nguồn tin giấu tên trong bài đăng trên nhật báo RBC của Nga, phía Power Machines đang đòi khoản tiền bồi thường khoảng 500 triệu USD. Việc này ảnh hưởng như thế nào đến quan hệ Việt-Nga? Nhận định về vụ kiện này, Thạc sĩ Hoàng Việt, chuyên gia nghiên cứu quốc tế cho rằng những tập đoàn làm việc với nhau thì phải có đụng chạm, khi lợi ích bị xung đột thì phải sử dụng biện pháp ra tòa án quốc tế. Theo ông, vụ kiện này không có gì quá ghê gớm. Ok. Yua anŭn lĕ ta ƀuh kơ abih bang bruă hơdră anai lĕ vụ kiện không quá ghê gớm ñu lĕ. Samơ̆ ñu lĕ không quá ghê gớm, samơ̆ tơlơi prăk anŭn lĕ anai ñu tơlơi tuh jia kơ đóng thuế lĕ bồi thường kơ čar Nga hiư̆m pă. Mĕt wa. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀing công chức tơ ñu lĕ ñu xem nhẹ kơ bruă ñu hợp tác. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi anai lĕ jing tơ ñu hơdip mơ̆ng pă. Laih dơ̆ng hàng hóa dram gơnam công ty yua Việt Pháp anŭn, An Pháp anŭn, Phát anŭn. Anŭn tơlơi anai yơh, công ty anai yơh, hmâo hlâo dih kơ tơlơi sun ngăn, laih dơ̆ng kơ tơlơi ngân hàng nhà nước Việt Nam bị suy thoái, hmâo đóng băng pơ anih čar Nga. Laih dơ̆ng truh ră anai dơ̆ng hmâo kơ tơlơi thŭn anai tơlơi ta ƀuh kơ tơlơi Nga tố cáo tơ ñu, kiăng bồi thường kơ tơlơi nua prăk anai. Anŭn mơi brơi pô sa čô luật sư kơ tơlơi ră ruai ñu lĕ kơnơ̆ng bruă anet đôč ƀu hmâo ảnh hưởng kơ bruă truh kơ tơlơi kinh tế prŏng hlâo hlâo ôh ñu lĕ. Ñu mơi brơi ih sem lăng mĕt wa ing ƀuôn sang khăp ing. Cái này chỉ là hai cái dự án nhỏ mà. Nó không thể ảnh hưởng đến tổng thể quan hệ của hai bên được. Quan hệ tổng thể của hai bên nó cả chính trị, quân sự, ngoại giao, kinh tế, nó không chỉ phụ thuộc vào hai cái chuyện này. Cũng theo Yua anŭn yơh, ih hmư̆ laih. Bruă anai anet đôč ƀu hmâo liên quan kơ bruă tơlơi kinh tế, laih dơ̆ng kơ ling kơhan, dah kơ kơt ôh ñu lĕ. Samơ̆ ta hmư̆ anŭn găl mơ̆. Tơdah sa čô mơnuih mă bruă wai lăng ană ƀuôn sang, sa čô mơnuih lŏn čar thâo kiă kriê kơ tơpul. Dưi mơ̆ hiăp anai. Jing ta ƀuh kơ tơlơi anai yơh, ñu pơhiăp. Mă mơ̆ng bruă anet, bruă anet ñu ƀu dưi thành công, hiư̆m pă bruă prŏng arăng kiăng tơki mơ̆ ñu. Bruă anet ñu ƀu dưi ngă klă ôh, bruă prŏng arăng kiăng tuh jia, arăng kiăng đầu tư mơ̆ hă. Tơlơi lŏn čar ñu anai hă. Anŭn brơi đặt câu hỏi abih bang ană ƀuôn sang Dega ta, wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơsĕ mơ̆, hăng tơlơi hơdip ta thâo Yuan hlâo dơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo. Dăng Đảng Cộng sản ñu kăn tŭ ư mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang Dega ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn arăng mơi brơi ih sem lăng hmư̆ kơ tơlơi vụ anai kiện Nga. Tơ ñu brơi ñu mơdah, ruă ruê kơ tơlơi ñu arăng kiăng bồi thường prăk anai. Theo ông Hoàng Việt, 500 triệu USD không phải là tiền bồi thường, mà là số tiền phía tập đoàn Power Machine. Yua anŭn tơlơi 500 triệu USD anŭn lĕ, ñu lĕ ƀu djơ̆ prăk bồi thường ôh, ih ƀuh ñu mơdĕč. Pơ nguyên nhân lý do prăk mơ̆ng pă Nga kiăng bồi thường thiệt hại anŭn prăk bồi thường či ƀơi. Tức là bồi thường dram gơnam ñu hmâo chất lượng hăng arăng ôh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ piar ôh kơ tơlơi yua thô, laih lŏm ta dram gơnam kăn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ lĕ ñu lĕ pơdăp hĭ ƀu djơ̆ bồi thường ñu thua ôh. Bồi thường lĕ, bồi thường liăn pơkŏn lĕ ñu lĕ. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ƀiă, mơnit anai dơ̆ng. Hăng tơlơi yet lĕ, kơnuk kơna Yuan anai ñu pơblŏr kơ ñu, ƀơi hệ thống arăng tơpul mă bruă. Đã bỏ tiền thi công 70% khối lượng công việc. Nay, dự án không thể tiếp tục, thì phía tập đoàn của Nga kiện đòi lại số tiền này. Giáo sư Carl Thayer, nhà nghiên cứu chính trị Việt Nam từ nước Úc nói rằng, theo các phương tiện truyền thông, dù ban đầu phía Việt Nam phớt lờ các cuộc đàm phán ở cấp chính phủ giữa hai nước, tuy nhiên, tranh chấp giữa Power Machine với PVN cũng sẽ không có tác động tiêu cực quá lớn đến quan hệ Nga-Việt, bởi vì toàn bộ lực lượng quân sự của Việt Nam phụ thuộc rất nhiều vào Nga và di sản huấn luyện quân sự, bán vũ khí và hỗ trợ kỹ thuật từ Nga. Việt Nam không có lợi nếu thực hiện các bước gây tổn hại hoặc làm suy yếu quan hệ song phương. Tuy nhiên, mối quan hệ hợp tác không giới hạn của Nga với Trung Quốc đặt ra những thách thức mới cho Việt Nam. Việt Nam sẽ phải cố gắng giữ quan hệ với Nga, đồng thời tìm cách hợp tác với các đối tác chiến lược. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi ta ƀuh pih pang bruă ñu lĕ Việt Nam sẽ cố gắng tơlơi tŭ ư gir hợp tác hăng Nga. Yua dah kơ tơlơi ling kơhan anai dih lĕ ƀu hmâo pô hlơi kơ̆ng tơlơi kah đuaĭ ôh kơ tơlơi hơdip tơ ñu dăng mă bruă dăng tơpul grup tơ ñu anai. Yua anŭn tơlơi pơmĭn anai lĕ hiư̆m pă. Anŭn mơi brơi ih sem lăng kơ tơlơi boh hră pơgŭ anai. Kơ tơlơi ñu mơdah hăng pap ñem dua. Kŏn ngă yơh, bất cứ chủ tịch hội nông dân huyện Sơn Thịnh vì lừa đảo hơn 1 tỷ đồng. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh arăng iâu pơƀut laih dơ̆ng hăng tơlơi tơlơi čun mă bruă pô hlơi soh tơlơi sun ngăn laih dơ̆ng kơ tơlơi prăk 500 tỷ USD. Tơlơi anai prăk mơ̆ng pă ñu kơbiă. Yua anŭn jing mơ̆ng anih iâu Inphat kơ tơlơi pul tơ ñu hợp tác hăng čar Nga anai ñu bị thiệt hại laih dơ̆ng ñu thua kiện. Samơ̆ ƀing kơ tơpul hăng tơlơi mơdah bruă ñu lĕ bruă anai ƀu djơ̆ lĕ gah hăng tơlơi pơhiăp yua kơ soh anŭn ôh. Prăk anŭn lĕ yua kơ bồi thường, ñu lĕ kơ prăk anŭn lĕ yua kơ bồi thường kơ bruă ngă sang ƀu kơjăp. Laih dơ̆ng kơ tơlơi dram gơnam ƀu thâo jing ôh. Yua anŭn ñu bồi thường kơ prăk anŭn. Ƀu djơ̆ ñu bồi thường yua kơ tơlơi ñu soh kơ tơlơi phiăn ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hlơi ñu kiăng plư, ñu plư Mi ƀu dưi dăng ñu ngă pơkĕ hăk ƀơ̆ng tơ ñu. Anai mơ̆n Nga đơi anai ka ƀu lĕ Trung Quốc. Samơ̆ djăp dêh dâo ñu kiăng blơi mơ̆ng phao kơtuang mơ̆ng ling kơhan ñu hrăm mơ̆ng Nga sang luč. Samơ̆ ñu ngă soh anai añ ñu mơ̆ng anai pơ anăp dram gơnam dêh dâo. Anai ñu hmâo mơ̆ mơ̆ng Nga dơ̆ng. Tơdah ñu ƀu bồi thường 5.000 USD anai kơ mơnuih čar Nga. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă mơnit mĕt wa. Lược toàn diện khác là Trung Quốc, Ấn Độ, Hàn Quốc, Hoa Kỳ và Nhật Bản. Theo giáo sư Carl Thayer, sắp tới, chính phủ Nga có thể sẽ nêu vụ việc Power Machines với chính phủ Việt Nam một cách riêng tư. Giáo sư Carl Thayer cho rằng Việt Nam cần phải rút ra bài học để tránh các vụ kiện tương tự trong tương lai. Theo ông, yếu tố chính của tranh chấp giữa Power Machines và PVN nảy sinh khi các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ loại bỏ các ngân hàng Nga ra khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT, Hiệp hội Viễn thông Tài chính Liên ngân hàng Toàn cầu, nhằm ngăn chặn việc giải quyết tài chính giữa Power Machines và PVN. Do đó, giáo sư Carl Thayer nói tiếp. Việt Nam cần phát triển các cơ chế thay thế để ký kiềm vào các thỏa thuận thương mại trong tương lai với các tập đoàn Nga. Điều này có thể bao gồm các ngân hàng trung gian ở Trung Quốc và các nước thứ ba khác và hoặc trao đổi hàng hóa. Yua anŭn anai abih bang bruă kơ tơlơi ñu mă bruă hăng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ñu khŏm ngă, anăm ngă ôh kơ tơlơi soh mơsĕ hăng tơlơi anai, ñu lĕ yua dah kơ tương lai mơ̆ng anai pơ anăp. Yua dah ñu thua kiện kơ tơlơi hăng Nga anai. Yua anŭn mă ană ƀôn sang ƀing tơpul mă bruă akŏ prŏng, laih dơ̆ng lu tơpul hăng tơlơi sĭ mơnia mơnơ̆ng mơnuă hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Hiư̆m pă ñu dưi liên kết glaĭ lŏn čar Nga, hăng tơlơi sĭ mơnia, hăng tơlơi kyâo anai rai, hăng tŭ ơm pĭt mơ̆ng tơlơi hơdip, mă bruă đối tác chiến lược hăng ƀing tơpul tơ ñu anai. Yua anŭn mơ̆ng anai, mơi bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih ƀuh laih, mơi hlâo mơi mơjưh tơlơi yet lĕ ƀiă mơnit anai, mơi brơi ih sem lăng tơlơi yet lĕ ƀiă anai. Tranh chấp này, Thạc sĩ Hoàng Việt cho rằng Việt Nam cần phải nắm vững và tuân thủ luật quốc tế. Bài học cho Việt Nam là phải nắm vững luật quốc tế và phải tuân thủ luật quốc tế. Không thể Ih ƀuh yơh. Yua hơget lĕ drăng drăng nội bộ kơ ñu pô hăng tơpul ñu pô mơ̆ ñu rơkâo kiăng Việt Nam phải thực thi, tuân thủ luật quốc tế. Pơ rĭm ñu nao ñu lĕ lŏn čar Việt Nam ñu hoan hô kơ tơlơi thực hiện bộ luật quốc tế thương mại, lĕ abih bang bruă ñu thực hiện djăp yơh. Ñu pơ ră anai hiư̆m pă lĕ ñu pơči trích Nga, či trích tơ ñu lĕ ñu mă bruă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn luật quốc tế ôh. Yua anŭn tơ jing anai yơh, anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi mơdah dơ̆ng. Bất chấp ý chí của mình được. Trong trường hợp này hoàn toàn điều đó là bất khả kháng. Mà tại sao Petro Việt Nam, lãnh đạo Petro Việt Nam có bao nhiêu cơ quan tư vấn đều không cho rằng nó là bất khả kháng. Và cuối cùng nhất định không trả tiền cho người ta. Và đến lúc phải ra tòa, rồi cũng phải trả. Thoát được đâu. Anŭn tơlơi anai lĕ, công ty Petro anai lĕ ih ƀuh, hăng tơlơi lĕ mă bruă ƀu tla hnưh kơ arăng ôh. Pơ ƀu tla hnưh arăng nao kiện pơ tòa hiư̆m pă, ăt lĕ arăng či tla mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi Nga anai lĕ hăng Việt Nam anai mơ̆ng anai pơ anăp mŭt lòng tin weh. Dua ñu anai ƀu hmâo mơ̆ng anai pơ anăp. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ lĕ hmâo kơđi anŭn lĕ ƀu kiăng mơ̆ng ñu tuh jia pơtla dơ̆ng prăk tơ ñu, ñu tla prăk Nga anŭn lĕ 5.000 đô la anŭn lĕ. Hiư̆m pă ñu ngă, ñu mơak mơ̆. Laih dơ̆ng prăk hiư̆m pă ñu kơbiă anŭn. Công ty Infat anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ih sem lăng, bơni abih bang met wa ƀôn sang. Mơi hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi ruă ruê, tơlơi rŭng Đảng Cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng anai pơ anăp mă mơ̆ng hrơi anai. Anai lĕ jing lơ 17 met wa. Bơni ta ƀăn ih rơbăp lơi.